Phekmani manwi rok tei mobile bo mano, baksa baksa le emon chwng use khlaio. Tei jandi munda, baksa le jandi mundani nokbar, kap thumani nokbar, politics ni nokbar. Onek, chwng onek jagao chwng nukmano, Christian wngmani karon khe education manmani, mannani bagwi, Christian wngmani karon khe development wngnani bagwi, chini dopha development wngya kho, Christian wngkhe development wngnai. Chwng pora maya kho, school bo kwrwi, aboni bagwi English medium school mankhe chwng bwskango aboknai hwnwi chwng omo hai bibhinno jagao chwng nukmano. Hai phano abo number one wngya. Chwng Jisu simi se poito khlainai Christian rok khe. Jisu no poito khlai khe omorok le emneo phainai. Aboni bagwi Jisu holongdap sakao chini poito le tangna nango. Jisu holongdap sakao chini poito le tangna nango. Tei mane poitoni nok tangna nango. Omai tangkhe watwi lukhlaikha, twisarok bo lombaikha, nokbar kotor bo phaikha, hai phano o nok bailiya, abo holongdap sakao tongjak hwnwi sama haino. Chwng Jisu Khristo o chini poito ni nok tangkha hinkhe, emon nokbar phai phano, swngcharo tongwi je watwi pantwi mane asol watwi wngya, asol nokbar wngya. Emon nokbar tongma jemon seler wngmani nokbar bo tongo jora jora o no. Chwng Kaitor ni samung khlaina muchungya seler. Ahaino bo achugwi tongo. Tei jolimani nokbar bo tongmano. Tei joliwi, pastor no joliwi eba a khonang no joliwi ba upa no joliwi ba chonghor no joliwi omo hai nogo achuknai rok bo tongmano. Omo hai se nokbar chini bagwi. Tei baksa baksa le phekmani manwi rok tei mobile bo mano, baksa baksa le emon chwng use khlaio. Tei jandi munda, baksa le jandi mundani nokbar, kap thumani nokbar, politics ni nokbar. Chini bororok tabuk jora naikhe politics ni nokbar chwngno belai nosto khlaio. Chwng politics no nok tango. Aboni bagwi chini Christian ni poito kaisingo kebel wngmani karon. Abono ang sana muchungmani, abo juda juda nokbar rok, Christian poito khlainai rok ni je nokbar phainai rok, abo chwngno nosto khlaiya jak. Jisu Khristo chwng chini poito nok tangkha hinkhe, mane, ani ang je poito khlaimani le chuknohao je ang thangnai. Joto nokbar phaithung, nokbar nangthung, watwi nangthung, tei oborokno ang nosto khlaimaya haino. Nini swngcharni manwirok politics, omorok, jekuno jinis ano tei nosto khlaina glak.